Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian kita dalam kitab Minhajut Talibin. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit dan keselamatan daripada segala bala dan wabak. Dan mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa dan memberikan kepada kita kefahaman dalam agama dan taufik ini untuk mengamalkan apa yang kita mempelajari. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah sebelum kita masuk kepada di mana ini kita berganti dalam Kitabul Minhaj, InsyaAllah kita akan melakukan sedikit merajaah berdasarkan dengan perkara yang akhir sekali yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, yang mana penulis ini mengatakan falau kusira bi iradi tahurin falam yablughuhuma lam yathur wa qila huwa tahirun la tahur. Ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas sebelum kita masuk membicarakan berkenaan dengan binatang yang darah tidak mengalir apabila jatuh ke dalam air. Jadi minggu lepas saya rasa saya terlepas ini memberitahukan kepada antum berkenaan dengan syarat-syaratnya. Tapi sebelum itu ini kita kembali kepada matan, kita kena faham ini matan ini, kita faham ini matan sekali lagi. Dan insya-Allah antum perlu tulis syarat-syaratnya yang mana nanti saya akan membacakan supaya kita dapat faham ini perkara ini dengan baik. Al-Imam An-Nawawi ini sekarang ini dia sedang membicarakan tentang yakni air yang mutanajis, yang mana kalau kita ada air yang sedikit dan di dalamnya ada najis. Dan kita telah memahami bahawasanya seperti mana dalam mazhab Imam Syafi'i, kalau sekiranya air itu sedikit dan termasuk di dalamnya najis, walaupun najis tersebut tidak mengubahkan sifat air, maka kita menghukumkan air itu adalah air mutanajis. Dan air yang sedikit yang dimasukkan adalah apa-apa yang kurang daripada dua qullah. Nanti insya-Allah kita akan membahaskan hari ini apa yang dimasukkan dengan dua qullah dengan terperinci. Jadi kalau sekiranya najis termasuk ke dalam air yang sedikit yang tidak sampai ini kepada dua qullah seperti mana Imam mengatakan di sini, maka air tersebut menjadi mutanajis. Cuma di sini beliau membicarakan tentang air tersebut waridan, yakni air yang dituang. Nampak tak? Sebab ini dia mengatakan falau kuthira, yakni sekarang kita ada air mutanajis, selepas itu kita campur air mutlak di dalamnya. Kita campur yakni air mutlak ini di dalamnya, dan cara kita mencampurnya dia waridan, yakni dituangkan ke atasnya. Nampak tak? Dituangkan ke atas. Di sini kita harus faham beza dengan kita memperbanyakkan air dengan kita tuangkan air ke atasnya dan dengan kita mengalirkan air di atasnya. Ada beza. Disebabkan air ni apabila kita tuang ini ke atas sesuatu, air ada kekuatan di dalamnya. Kalau sekiranya kita tuang ini daripada atas, maka ada yang ini kekuatan yang tersendiri ini di dalam air. Maka Al-Imam An-Nawawi dia mengatakan kalau sekiranya kita ada air mutanajis yang sedikit dan kita menuangkan air mutlak ini ke atasnya, nampak tak? Sehingga dia menjadi air yang banyak. Dia menjadi air yang banyak, yang mana sifat najis tersebut ini hilang. Sifat najis tersebut ini hilang. Maka pendapat yang mu'tamad, dia kedepankan pendapat yang mu'tamad. Pendapat yang mu'tamad, walaupun sifat najis itu tidak wujud, selagi mana air tersebut tidak sampai kepada dua qullah, maka tetap kita menghukumkan ia sebagai air mutanajis. Jadi ini adalah poin yang pertama. Semua tidak ada masalah insya-Allah. Boleh faham insya-Allah. Jadi kita kena faham ini misalnya. Imam Nawawi sedang membicarakan tentang air yang dituang. Dalam bahasa Arab kita panggil al-ma'ul warid. Al-ma'ul warid. Ini yang beliau mengatakan falau kusira bi iradi tahurin, yakni air yang dituangkan adalah air tahur. Apa yang dimaksudkan dengan air tahur? Air mutlak. Nampak tak? Dan dia dituangkan, yakni dia bukan dimasukkan, tetapi yakni dia dituangkan. Maka beliau mengatakan falam yablughuhuma, dan air tersebut tidak sampai lam yablughuhuma. Huma ini balik kepada dua qullah, yakni dia tidak sampai yakni kepada dua qullah, lam yathur. Air tersebut tidak menjadi suci.
Yani maksudnya air tersebut adalah air mutanajis. Ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab ini. Antum just take note. Tamam? Jadi ini tidak ada masalah, ini mudah. Baik, selepas itu ini apa dia mengatakan? Waqila. Baik, di sini seperti mana kita mengatakan qila, ini daripada pendapat Imam Syafi'i ke daripada pendapat ashab? Wahai jemaah sekalian. Dari pendapat, kalau kita ada qila, dia adalah daripada pendapat yakni ashab. Maka dia adalah pendapat yang lemah. Maka di sini penulis beliau menukilkan pendapat yang lemah. Apakah pendapat yang lemah? Apa yang pendapat yang lemah ini mengatakan? Dia mengatakan huwa tahurun la tahur. Pendapat yang lemah ini, pendapat ashab, yakni mereka mengatakan kalau sekiranya kita ada air mutanajis yang sedikit, ini misal yang sama, dan kita menuangkan air tahur ke dalamnya, dan dia tidak sampai kepada 2 qullah, dan sifat najis tersebut ini sudah hilang, maka mereka mengatakan air tersebut bukan mutanajis dan bukan mutlak, tetapi dia adalah air di antara mutanajis dan mutlak. Air yang di antara mutanajis dan mutlak adalah air tahir. Nampak tak? Jadi di sini kita membezakan air mutanajis, air tahur dengan air tahir. Apa beza yakni tahur dengan tahir? Tahur, tahirun fi nafsihi, mutahhirun li ghairihi. Suci di dalamnya dan dia menyucikan yang lain. Manakala air tahir adalah tahirun fi nafsihi, la yutahhiru ghairahu. Yakni dia hukum seperti air musta'mal. Air musta'mal ini hukumnya suci, akan tetapi dia tidak menyucikan. Maka pendapat yang lemah ini mengatakan air tersebut adalah air yang suci, bukan mutanajis. Jadi apa beza pendapat dengan pendapat yang mu'tamad? Pendapat yang mu'tamad mengatakan air tersebut menjadi air mutanajis. Manakala pendapat ini mengatakan dia menjadi air yang suci, akan tetapi ia tidak dapat menyucikan. Baik. Yang dimaksudkan di sini, ini yang ana membicarakan tadi, ana mahu antum tulis yakni 3 syarat. Dengan 3 syarat. Sekarang ini kita sedang membicarakan pendapat qila. Pendapat mu'tamad dah khalas yani. Sekarang kita membicarakan tentang pendapat yang berdasarkan dengan qil. Baik, ada 3 syarat. 3 syarat apa maksudnya? 3 syarat yang menjadikan air tersebut tahir dan bukan mutanajis. Boleh faham insya-Allah? Yakni untuk kita mengatakan air tersebut adalah tahir dan bukan mutanajis, dia balik kepada 3 syarat. Syarat ini yang pertama, air yang tahur mesti lebih daripada air mutanajis. Ini syarat yang pertama. Air yang tahur ini maksudnya air mutlak mesti lebih daripada air mutanajis. Yang ini apa maksudnya? Sekarang ini misalan saya ada air 100 liter mutlak, air suci. Selepas itu saya ada air air kencing misalan sebesar botol ini misalan, saya letakkan dalam macam tempayan gitu, air najis dulu saya letakkan. Selepas itu saya tuang daripada atas. Nampak tak? Dia mesti warid dan betul ke tidak? Saya tuang daripada atas 100 liter. Saya gunakan pipe. Saya buka pipe ini misalan, air masuk ke dalam tangki yang besar misalan. Tetapi dalam tangki ini ada air kencing sedikit, betul ke tidak? Air ini semua kita mengatakan mutanajis, betul tak? Pendapat mu'tamad mengatakan selagi mana dia tidak sampai kepada 2 qullah, maka hukumnya adalah mutanajis. Walaupun kita tuang 100 liter dan kita dah tak lihat ini sifat najis lagi, dalam segi warnanya, dalam segi baunya, dalam segi rasanya sudah tidak ada. Selagi mana ia tidak sampai kepada 2 qullah, qaul mu'tamad ini mengatakan, pendapat mu'tamad mengatakan ia tetap dihukumkan sebagai mutanajis. Pendapat yang qila mengatakan dia boleh menjadi tahir, tapi syarat yang pertama, air yang dituangkan, air tahur yang mutlak yang dituangkan ke dalam tempayan tadi, dia masih lebih daripada air mutanajis. Dia masih lebih daripada air mutanajis. Maka ini syarat yang pertama. Syarat yang kedua, air yang mutlak tadi, air tahur, mesti waridan. Ini yang kita mengatakan, dia mesti waridan. Ini bukan dia bercampur begitu, tetapi dia mesti dituangkan ke atas. Ini adalah syarat yang kedua. Boleh insya-Allah. Baik, syarat yang ketiga,
tidak terdapat di dalam air najis yang keras. Najis ini yang keras. Ini apa maksudnya? Ini dalam bahasa Arab dipanggil najasa jamidah. An-najasatul jamidah. Al-jamidah ini dia opposite ma'i. Yang ini kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil solid. Yang ini dia tidak apa kita mengatakan cair yang ini bersama air. Najis ini yang solid. Kalau sekiranya najis yang solid, tetap ini dihukumkan sebagai mutanajis dan bukan tahir. Jadi ini adalah 3 syarat. Jadi kita tulis ini di sana di atas, syarat air mutanajis menjadi tahir dan bukan tahur. Boleh kita tulis ini? Syarat ini air mutanajis menjadi tahir dan bukan tahur. Kita boleh belajar ini bab taharah, kita mesti membezakan apa ini dimaksudkan dengan tahir dan apa ini dimaksudkan dengan tahur. Jadi dalam kitab Al-Minhaj, kebiasaan yang Imam Nawawi dia membezakan. Tetapi kadang-kadang dia tidak membezakan. Kadang-kadang dia menggunakan tahir tapi ini dimaksudkan dengan tahur. Nanti akan datang. Kita akan lihat. Jadi ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Selepas itu kita masuk ini membicarakan tentang apa kita mengatakan berkenaan dengan binatang yang darahnya tidak mengalir. Dan Imam Nawawi ini mengatakan alal masyhur. Ini masyhur juga, yang ini kita membicarakan yang ini dia adalah pendapat ini yang kuat, betul ke tidak? Muqabil yang ini bagi masyhur dia adalah dhaif. Dia adalah dhaif. Yang ini pendapat muqabil masyhur yang ini mengatakan ia tetap menajiskan. Tapi ini adalah pendapat ini yang lemah. Dan saya nak syorkan pada antum, kalau antum dapat beli yang ini syarah, kitab syarah. Pertama sekali yang penting, kalau antum boleh dapatkan syarah Mahalli. Syarah Mahalli ini paling mudah sekali bagi syarah yang ini Minhaj. Selepas itu Mughnil Muhtaj. Jadi kitab-kitab seperti ini, Masya Allah, yang ini dia adalah kitab yang kita tidak akan rugi dunia dan akhirat ini kalau kita membelinya. Seperti mana ulama kita mengatakan berkenaan kitab Azkar, misalnya Imam Nawawi, yakni ulama mengatakan apa? Bi'id dar washtari azkar. Yakni jual rumah ini dan beli kitab azkar. Ini maksudnya kitab azkar ini sangat penting sekali, sehingga kan ini adalah pepatah ni majaz ni. Seolah-olah apa? Dia adalah perkara yang sangat penting sekali, sanggup ini seorang ini jual ini rumahnya untuk mendapatkan yakni kitab azkar. Ada yang mengatakan bi'il bins washtari kanz. Yakni juallah kereta yang ni Mercedes dan belilah kanz yang ni Kanzur Raghibin. Syarah yang ni bagi Al-Imam Al-Mahalli. Jadi boleh insya-Allah. Mungkin ada daripada antum mengatakan tapi saya tak faham ini bahasa Arab. Tapi saya tidak faham bahasa Arab. Jangan risau. Ini saya masih ingat dulu Habib Ahmad bin Smith. Ini saya ceritakan. Dulu bila saya baru belajar bahasa Arab. Dan lepas itu yang ni ada orang suruh saya yang ni hadir haul yang ni Syekh Umar Al-Khatib. Ini pertama kali yang ni saya hadir yang ni haul. Jadi bila saya hadir haul yang ni Habib Ahmad bin Smith ini dia memberikan ceramah. Sebab anak murid dari Syekh Umar minta dia kasih ceramah. Ini tak silap 1 year ni after Ustaz Abdullah meninggal gitu. Jadi saya masih ingat ini ceramah Habib Ahmad bin Smith ini. Sebab saya pertama kali yang ni hadir haul. Jadi pada ketika itu saya sedang belajar dengan Habib Ahmad ni. Baik. Kita sedang belajar dengan Habib Ahmad. Jadi kita kira baru jugalah yang ni belajar nahwu dan sebagainya. Jadi dia cerita yang ni bagaimana dia belajar dengan Syekh Umar Al-Khatib. Jadi dalam acara haul ni. Tapi saya tak tahu ada recording ke tak pada ketika itu Dulu yang ni orang biasa tak buat recording. Bagus ni kalau ada recording ceramah-ceramah lama. Jadi dia menceritakan tentang dulu bila dia belajar dengan Syekh Umar bila datang ke Singapura. Dan Syekh Umar Al-Khatib ni dia tidak boleh buat bahasa Melayu. Tahu ke tidak? Jadi mereka talabah, yang ni mereka masih muda dan mereka nak belajar dengan Syekh Umar Al-Khatib. Selepas itu Syekh Umar ini mengatakan padanya, kau beli ni kitab. Lepas tu kau baca ni, Dari mereka, lepas tu mereka mengatakan, Syekh, minta maaf kita ni susah, ini kita nak faham. Kita baca ni kita tak faham.
Jadi dia mengatakan, Syekh Umar ini mengatakan, ini jangan risau, baca saja, beli ini dan tawakal kepada Allah. Jadi itu yang mereka buat, ini mereka beli ini kitab dan duduk ini bersama Syekh Umar. Lepas itu dia mengatakan selepas ini beberapa tahun mereka dapat ini memahami. Jadi maksudnya mungkin yang sekarang kita tak dapat faham, tetapi kalau kita meletakkan keazaman ini, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan. Saya masih ingat dulu kita baca dengan Habib Ahmad bin Smin. Ini sebelum dia meninggal, kita baca Hasyiah Bajuri ala Jawharat Tauhid. Wallahi ini saya hadir ini kitab macam saya terus ini macam lihat bintang orang mengatakan. Pada ketika itu ya. Sebab Imam Bajuri kalau antum lihat dalam dia punya hasyiah, maka dia mendatangkan apa kita mengatakan bahas yang agak susah dia mendatangkan istilah-istilah dalam ilmu tauhid dan sebagainya. Dan saya tak faham. Ada satu kawan kita yang baca Habib Ahmad yang ni dalam kelas ini dia berbahasa Arab ni 100% ini daripada awal hingga ke habis. Satu yang ni istilah yang kita belum lagi mempelajari ini pada ketika itu. Yang ni kita belajar Aqidatul Awam, kita belajar syarah Nurul Zalam dengan Ustaz Iqbal. Tetapi bila masuk ini hasyiah, seolah-olah yang ni kita terlompat yang ni. Ada kitab yang kita terlepas yang ni. Jadi agak susah. Jadi susah ini dan saya mengatakan dalam diri macam mana ni yang ni. Macam mana yang ni kita nak faham ini perkara ini. Selepas itu yang ni saya pergi ke Hadramaut, kebetulan Syekh Baudan yang ni ajar Hasyiah Bajuri dalam Gubat Tarim. Jadi subhanallah saya ini kitab ini Habib Ahmad yang kita pernah baca dengan Habib Ahmad. Saya pun duduk. Bila duduk dengan Syekh Baudan pula lain pula. Begitu dia Syekh Baudan ini masya-Allah yang ni dia satu daras dia syarah satu bait ni. Satu jam ini daras dengan dia. Kalau Jawhara antum yang pernah belajar Jawhara, dia syarah yang ni satu bait saja. Syekh Baudan. Lepas itu 15 minit munaqashah. Sebab yang duduk semua yang di Penduduk Tarim. Anak seorang anak masih semua yang di Yaman ni orang. Jadi mereka munaqashah dengan Syekh Baudan tentang masalah tauhid dan sebagainya. Daripada situ senang sikit nak faham. Selepas itu bila kita balik dan kita baca lagi dengan Ustaz Iqbal dan sebagainya, akhirnya alhamdulillah yang ni jadi mudah. Jadi apa yang saya ingin sampaikan ini nasihat bagi diri saya jugalah. Ini apa yang kita dapat manfaat insya-Allah. Jadi antum mungkin menyangkakan misalan macam kitab seperti Kanzul Gharibin, kitab Mu'minul Muhtaj, ini biasanya orang mengatakan kitab yang susah. Tapi saya punya nasihat ini kita jangan takut. Kita jangan takut. Bahasa Arab ini pun sama juga. Belajar bahasa Arab nak kena berani. Ada orang yang ni dia mentaliti semua susah. Oh bahasa Arab susah lagi ni. Jadi susah. Tetapi kalau satu orang itu dia memberanikan dirinya misalan, hatta dalam berbual, bila kita nak berbual, bahasa Arab ini dia memerlukan courage. Ada orang ini dia malu nak berbual. Dia malu nak berbual, 20 tahun belajar bahasa Arab ini pun dia tidak boleh berbual. Jadi dia memerlukan yakni keberanian. Dia memerlukan tawakal kepada Allah SWT. Dia memerlukan keazaman dan niat. Sebab pada akhirnya Allah yang berikan kita faham. Betul ke tidak? Allah Subhanahu Wa Taala ini yang memberikan kefahaman. Jadi moral of the story yakni insya-Allah ini kita dapatkan kitab Kanzul Gharibin ataupun kitab ini Mu'minul Muhtaj. Tetapi saya rasa kitab Kanzul Gharibin, kitab ini yang masya-Allah satu dunia universiti menggunakan Kanzul Gharibin ini untuk pengetahuan antum. Yang ini kita Syekh Hasan Hitu di sekolahnya Jamiah Imam Syafi'i mukarrar 5 tahun ini khatam ini kitab Kanzul Gharibin. Azhar juga menggunakan kitab Kanzul Gharibin. Di Syria juga mereka menggunakan kitab Kanzul Gharibin. Di Hadramaut ini juga menggunakan kitab Kanzul Gharibin. Jadi kitab ini adalah kitab ini yang barakah insya-Allah. Jadi insya-Allah ini antum dapatkan kitab tersebut. Nanti insya-Allah bila habis kelas kita boleh lihat bagaimana kita faham qaul muqabil. Seperti mana kita mengatakan bagaimana kita nak faham Imam Mahalli ini. Sebab Imam Mahalli ulama kita mengatakan dia asy'ari, betul ke tidak? Sebab ini semua qaul muqabil semua dia tulis. Dia tidak meninggalkan satu pun qaul muqabil. Jadi kalau kita nak faham ini qaul muqabil ini kita lihat ini kepada Mahalli. Baik, afwan ya. Kita kembali ini kepada matan. Jadi insya-Allah berkenaan dengan binatang yang darah tidak mengalir, ini saya rasa tidak ada masalah ya. Kita terus ini masuk kepada pengajian ini kita pada hari ini. Penulis ini mengatakan wa kadza fi qaulin. Wa kadza fi qaulin. Sekarang pula kita ada istilah fi qaul. Yani fi qaul ini adalah pendapat Al-Imam Syafi'i.
Taib, antum tulis ini di situ. Ini adalah pendapat Imam Rafi'i. Al-Imam Rafi'i, dia mengatakan ada qaul ini Imam Syafi'i, dan dia tarjihkan qaul ini. Siapa yang tarjihkan qaul ini? Imam Rafi'i. Ada qaul yang daripada Al-Imam Syafi'i, najisun la yudrikuhu tarfun. Najis yang mana tidak dapat dilihat yakni oleh mata yang kasar. Al-Imam ini Rafi'i, beliau mengatakan ini tidak dimaafkan. Najis ini tidak dimaafkan. Maka dia mentarjihkan pendapat ini Imam Syafi'i yang mengatakan najis yang tidak dapat dilihat yakni oleh mata kasar tidak dimaafkan. Yakni najis yang tidak dapat dilihat yakni oleh mata seperti apa? Para ulama kita memberikan misal seperti najis yang terhinggap pada kaki lalat. Cuba bayangkan lalat ini, dia hinggap atas tai. Selepas itu dia hinggap atas kita. Apa tak? Lalat ini dia hinggap ini atas tai. Lepas itu lalat yang sama kita lihat, dia hinggap atas yakni baju kita. Baik, adakah ini menajiskan ataupun ia dimaafkan? Maka ini kita ada khilaf di antara yakni Al-Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i. Dan untuk pengetahuan antum, ini adalah mukhalafat Imam Nawawi yang pertama sekali dalam Kitabul Minhaj. Yang ni dulu kita membicarakan tentang mukhalafat Imam Nawawi dengan istidrakat. Betul ke tidak? Ada perkara Imam Nawawi seperti mana beliau mengatakan dalam muqaddimah, beliau mengatakan ada perkara yang tidak disebutkan oleh Imam Rafi'i, aku mendatangkannya. Kalau antum ingat, yang ni Imam Nawawi dalam muqaddimah dia menerangkan ada perkara yang tidak disebutkan oleh Imam Rafi'i, dia mendatangkannya. Dan ada perkara yang ni dia mengatakan Imam Rafi'i mentarjihkannya mu'tamad, maka aku mendatangkan sebaliknya. Ini kita mengatakan ini mukhalafah. Yani Imam Nawawi tidak setuju ini dengan tarjihnya Imam Rafi'i. Jadi bila kita ada pendapat yang ditarjihkan oleh Imam Nawawi ataupun perkara yang ditambahkan oleh Imam Nawawi atas Rafi'i, dia akan mengatakan qultu pada awalnya dan wallahu alam pada akhirnya. Ini yang seperti mana nanti kita akan lihat. Maka beliau mengatakan wa kaza fi qaulin najisun la yudrikuhu tarfun qultu. Nampak tak? Imam Nawawi mengatakan qultu, yang aku mengatakan dzal qaulu azhar. Ini adalah pendapat yang adalah pendapat yang azhar. Wallahu a'lam. Yang sekarang Al-Imam Rafi'i dia mengatakan salah satu daripada pendapat Al-Imam Syafi'i bahwasanya najis yang tidak dapat dilihat oleh mata yang kasar itu tidak dimaafkan. Ulama kita yang mengatakan tidak dimaafkan dalam air ke dalam baju. Sekarang ini dia sedang membicarakan tentang masalah air. Betul ke tidak? Dia sedang membicarakan tentang masalah air. Maka bagaimana pula ini dengan kalau sekiranya ia terkena ini kepada baju? Maka di sini kita ada perbezaan ulama berkenaan dengan adakah kalau sekiranya ia menajiskan air, dia menajiskan baju, ataupun dia menajiskan air sahaja, akan tetapi dimaafkan kalau sekiranya terkena ini kepada baju. Ataupun yang tidak dimaafkan adalah ia terkena kepada baju dan bukan terkena kepada air. Jadi kita ada khilaf ulama berkenaan dengan manakah yang menjadi najis dan manakah yang dimaafkan. Jadi antum tulis ini. Ada beberapa qaul. Tapi yang pertama sekali kita harus faham Al-Imam Rafi'i ini dia sedang mengatakan najis yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar tidak dimaafkan. Siapa yang mengatakan ini? Imam Rafi'i berdasarkan salah satu daripada qaul Imam Syafi'i. Tapi Imam Rafi'i mentarjihkan qaul ini. Imam Nawawi yang mengatakan ia dimaafkan.
Imam Nawawi ini mengatakan ia adalah perkara yang dimaafkan. Taib. Ulama-ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i, mereka berbeza pendapat berkenaan dengan najis yang tidak dapat dilihat oleh mata. Adakah ia dimaksudkan air sahaja, ataupun baju sahaja, ataupun baju dengan air, ataupun baju dan bukan air? Nampak tak? Jadi pendapat yang pertama mengatakan dimaafkan kedua-duanya, baju dan air. Jadi antum tulis di sini pendapat ini yang pertama. Dimaafkan ini baju dan dimaafkan ini air. Yakni misalnya seperti mana tadi saya mengatakan, seekor lalat ini hinggap ini di atas tahi, lepas itu yakni dia hinggap ini di baju kita. Tapi ini dimaafkan. Begitu juga kalau lalat tersebut ini dia lepas hinggap ini dari tahi, lepas itu jatuh ke dalam air. Dia jatuh ini ke dalam air. Dimaafkan ke tidak dimaafkan? Dimaafkan. Ini adalah pendapat yang pertama. Kedua-duanya dimaafkan. Pendapat ini yang kedua, kedua-duanya tidak dimaafkan. Kedua-duanya tidak dimaafkan. Dan ini adalah pendapat Ibn Suraj. Antum tulis sini. Ibn Suraj ini adalah guru kepada Imam Syafi'i. Yang ini beliau mengatakan kedua-duanya tidak dimaafkan. Dan ini dikenali sebagai masalah Suraijiyah. Masalah Suraijiyah. Yang ini beliau ini mengatakan kedua-duanya tidak dimaafkan. Yang ketiga, ia tidak memberikan kesan kepada dua-duanya. Ia tidak memberikan kesan kepada dua-duanya. Kita ada beza bila kita mengatakan ia dimaafkan dengan ia tidak memberikan kesan. Apa bezanya? Bila kita mengatakan ia dimaafkan, yakni maksudnya asalnya najis tapi dimaafkan. Tapi kalau kita mengatakan ia tidak memberikan kesan, maksudnya asalnya tidak ada najis. Jadi pendapat yang ketiga mengatakan najis yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar tidak memberikan kesan kepada air dan kepada baju. Ini adalah pendapat ini yang ketiga. Pendapat ini yang keempat, ia memberikan kesan kepada air tapi tidak memberikan kesan kepada baju. Pendapat yang kelima mengatakan terbalik. Ia memberikan kesan kepada baju tetapi tidak memberikan kesan ini kepada air. Tetapi pendapat yang dipilih adalah pendapat yang pertama, iaitu kedua-duanya dimaafkan. Yang ini dimaafkan dalam air dan dimaafkan dalam baju. Maka Imam Nawawi mengatakan qultu dzal qawlu adhar. Yakni pendapat yang disebut oleh Imam Rafi'i sebagai fi qaul maksudnya lemah, betul ke tidak? Sekarang ini kita kembali kepada istilah ya. Dia mengatakan apa tadi? Kadza fi qaulin. Kadza fi qaulin. Maksudnya apa? Pendapat ini pendapat yang marjuh. Pendapat yang lemah. Pendapat ini yang lemah yang mengatakan najis itu dimaafkan. Tapi Imam Rafi'i dia tidak mentarjihkan pendapat ini. Dia mengatakan najis yang tidak dapat lihat oleh mata tidak dimaafkan. Dan dia mengatakan fi qaul, yang ini maksudnya qaul yang mengatakan ia dimaafkan adalah dhaif. Boleh faham insya-Allah ya? Ada siapa-siapa yang tak faham? Semua boleh. Baik, sekarang ini kita lihat kaza fi qaulin. Kita balik kepada ibarat dia. Tidak ada masalah ya. Kaza fi qaulin. Baik, fi qaulin seperti mana kita belajar, dia adalah pendapat yang lemah ke pendapat yang kuat? Dia adalah pendapat yang lemah. Sekarang Imam Nawawi menukilkan kalam Imam Rafi'i. Imam Rafi'i mengatakan pendapat yang mengatakan najis yang tidak dapat dilihat oleh mata adalah pendapat yang lemah, dan dia menggunakan istilah fi qaul. Yakni menunjukkan bahawasanya pendapat ini adalah pendapat yang lemah, bukan pendapat yang mu'tamad. Sebab Imam Rafi'i dia mentarjihkan qaul Imam Syafi'i yang mengatakan ia tidak dimaafkan.
Jadi Imam Nawawi mendatangkan apa yang disebutkan oleh Imam Rafi'i, yang mana Imam Rafi'i melemahkan pendapat ini. Imam Nawawi mentarjihkannya. Jadi maksudnya di sini adalah pendapat yang dianggap oleh Imam Rafi'i sebagai pendapat yang lemah. Imam Nawawi mengatakan itu adalah pendapat yang adhar. Itu adalah pendapat yang dipilih. Boleh kita faham insya-Allah? Boleh nak saya ulang? Siapa nak saya ulang lagi sekali? Boleh insya-Allah ya? Ustaz, macam mana tu yang waqada fi qauli ni daripada Imam Rafi'i yang apa? Sebab ini Imam Nawawi dia mengatakan qultu zal qawlu azhar. Sekarang Imam Nawawi ini sedang mengatakan aku tak setuju dengan perkara ini. Jadi ini bukan daripada kalam ini Imam Nawawi. Dia menukilkan daripada Rafi'i. Bagaimana kita mengetahuinya? Sebab dalam mukadimah dia mengatakan. Dalam mukadimah ini dia mengatakan kalau sekiranya aku mengatakan pada awalnya qultu dan akhirnya ini wallahu alam, yakni maksudnya sama ada ia adalah satu penambahan ataupun mukhalafah. Tapi di sini bila kita baca ibarat ini penambahan ke mukhalafah? Yakni kita dapat faham ini mukhalafah, ini bukan penambahan. Sebab yakni dia mendatangkan fi qaul, lepas tu dia mengatakan adhar. Dia mengatakan fi qaul, yakni pendapat yang lemah. Lepas tu dia mengatakan tapi pendapat yang lemah ni pendapat yang adhar. Jadi kita faham ini adalah pendapat Imam Rafi'i. Ini yang ditarjihkan oleh Imam Rafi'i. Manakala Imam Nawawi dia yukhalifu Rafi'i. Dan dia mengatakan ini seolah-olah dia mengatakan wahai Rafi'i, pendapat ini yang engkau melemahkannya dan engkau menganggapnya sebagai lemah, aku mengatakan itu adalah pendapat yang adhar. Dan pendapat yang adhar adalah pendapat yang qawi, betul ke tidak? Pendapat ini yang qawi dan ini yang dipegang ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Jadi ia dimaafkan. Tamam? Wallahu a'lam. Selepas itu beliau mengatakan wal jari karakidin. Wal jari karakidin. Ini Imam Mahli ini mengatakan fi tanajjusihi bil mulaqah. Sekarang ini kita masih membicarakan ini tentang masalah air mutanajjis. Jadi antum semua balik ini kepada nota yang saya berikan semalam. Boleh antum lihat. Ada beberapa nota saya send kan. Ini ada gambar. Ada gambar 2 bulat. Jadi kalau kita lihat di atas ini ditulis al-ma'ul jari. Nampak tak? Ada 2 arrow. Semua dah lihat? Al-ma'ul jari. Apa maksud ini apa maksud al-ma'ul jari dengan ma'ul rakid? Al-ma'ul jari ini maksudnya air yang berjalan. Yang ini dalam bahasa Melayu apa kita mengatakan air seperti macam air sungai mengalir. Air ini yang mengalir. Beza ini dengan ma'ul rakid. Ma'ul rakid ini seperti saya ada tempayan dan saya letak air di dalamnya. Ini adalah ma'ul rakid. Dia tidak mengalir. Sekarang Al-Imam Nawawi dia sedang membicarakan yang ini tentang apa bezanya di antara air yang mengalir dengan air yang tidak mengalir. Kalau dia terkena najis. Ada beza ke tidak ada beza? Maka Imam Nawawi mengatakan air yang mengalir hukumnya sama seperti air yang tidak mengalir. Air yang mengalir hukumnya sama yang ini seperti air yang tidak mengalir. Taib ini apa maksudnya? Sekarang ini cuba bayangkan kita ada air yang mengalir seperti macam air sungai. Air sungai ini air yang mengalir. Selepas itu yang ini kita ada bangkai yang ini di dalam sungai itu. Jadi air yang mengalir ini dia melepasi bangkai. Taib, air yang keluar selepas bangkai ini, apa kita menghukumkannya? Adakah ia air mutlak ataupun mutanajis? Boleh faham? Ini dia punya masalah dia. Sekarang ini kita ada air yang mengalir dan ia mengalir di atas najis. Imam Nawawi mengatakan hukum air yang mengalir dengan air yang tidak mengalir sama. Yakni maksudnya kalau sekiranya air yang mengalir itu air yang sedikit, tak sampai kepada 2 qullah, dan kita mengambil iktibar satu daf'ah. Ini dalam bahasa Arab kita panggil daf'ah. Daf'ah ni macam air bila dia mengalir kan, dia bila mengalir dia punya
dia punya satu aliran yang ni daripada air tersebut, adakah ia sampai yang ni kepada 2 qullah ataupun tak sampai kepada 2 qullah? Sebagai misal, kita ada a stream of water, yang dalam bahasa Inggeris kita panggil stream macam air yang sedikit. Lepas tu ada bangkai kucing misalnya. Jadi kita ada stream yang kecil misalnya. Lepas itu ada bangkai kucing yang ni di tempat air tersebut. Jadi air yang stream yang kecil ni, dia kena yang ni bangkai kucing, lepas itu yang ni dia keluar. Baik, sekarang ini air sedikit ke air yang banyak? Dia mengalir tapi dia sedikit ke banyak? Sedikit, betul ke tidak? Sekarang ini kita bayangkan ini air sedikit, air stream. Dia mengalir, akan tetapi dia air yang sedikit. Dan ada bangkai kucing misalnya. Lepas ini dia kena kepada bangkai kucing, kita tetap menghukumkan ia sebagai sedikit sebab dia belum sampai 2 qullah. Beza kalau dia sampai reservoir itulah perkara biasa. Perkara lain ya. Betul ke tidak? Kalau dia stream of water, lepas itu dia kena bangkai kucing, lepas tu masuk reservoir yang besar. Ini kita mengatakan khalas, ini sudah air lebih daripada 2 qullah. Tapi sekarang ini kita membicarakan dia air yang sedikit mengalir, kena kepada najis. Lepas itu bila dia keluar najis masih sedikit. Kalau dia tak sampai ini kepada 2 qullah, dan kita berdasarkan dengan daf'ah. Bukan maksudnya kita nak kira 1 kilometer punya air, tapi kita membicarakan yang ini tentang air yang wujud yang ini di tempat itu. Maka kalau sekiranya air tersebut adalah air yang sedikit, maka hukumnya sama seperti air yang tidak mengalir, yang sedikit. Yang ini maksudnya ia mutanajis. Maksudnya ia adalah air mutanajis. Akan tetapi kalau sekiranya air yang mengalir itu air yang banyak, yakni seperti sungai yang besar. Ini yang apa antum lihat di dalam ini nota. Apa dia mengatakan? Yakni dia membezakan yakni air yang sedikit dengan air yang banyak. Kita lihat di sana dia mengatakan al-hukmu kal ma'il qalil. Nampak? Satu bahagian ini ma'il qalil. Bahagian yang lain kal ma'il kathir. Jadi cuba bayangkan kalau kita ada sungai seperti Kallang River yang ni misalan. Kallang River ini dia punya daf'ah yang ni sedikit ataupun banyak? Dia adalah air yang banyak. Kalau sekiranya ada bangkai yang ni kat tengah-tengah sungai yang ni seperti ini, dan selepas itu air itu mengalir dan dia kena kepada bangkai tersebut, air yang datang selepasnya kita menghukumkan sebagai air yang suci ke air mutanajis? Kita menghukumkan ia sebagai air yang suci. Apa bezanya? Sebab ia adalah air yang banyak. Manakala tadi stream of water, dia adalah air yang sedikit, maka air yang datang selepas najis dihukumkan ini sebagai air mutanajis. Maka Al-Imam An-Nawawi ini yang beliau mengatakan, lihat ini, dia mengatakan wal jari karakidin, air ini yang mengalir hukumnya sama seperti air yang tidak mengalir. Selepas itu dia mendatangkan khilaf fil qadim. Dalam madhab al-qadim ada pendapat yang berbeza dengan pendapat ini. Kita seperti mana kita belajar dalam istilah, kalau Imam Nawawi mengatakan fil qadim, maksudnya fal jadidu khilafuhu. Betul ke tidak? Yakni pendapat ini yang jadid khilaf, berbeza dengan al-qadim. Maka dia mengatakan wa fil qadim la yanjusu bila taghayyur. Yakni mazhab qadim ini mengatakan walaupun air itu sedikit tapi dia mengalir, kalau sekiranya air tersebut tidak berubah sifat, dia tidak najis. Boleh faham insya-Allah? Sekarang ini dia sedang membicarakan tentang air yang sedikit tadi. Pendapat Ibn Qadim ini mengatakan tak semestinya air yang sedikit, tapi ini dia sedang membicarakan air mengalir ya. Bukan ini air yang tidak mengalir. Air tidak mengalir kita mengatakan najis. Tapi di sini beliau sedang membicarakan tentang masalah air yang mengalir. Air yang mengalir yang sedikit. Maka pendapat Qadim ini mengatakan kalau sekiranya air yang mengalir yang sedikit itu mengalir atas najis, kita tidak menghukumkan air tersebut sebagai mutanajis. Kita kena lihat yang ini kepada perubahan air tersebut. Adakah dalam segi warnanya, dalam segi baunya, dalam segi rasanya, ada perubahan ke tidak ada perubahan? Kalau sekiranya tidak ada perubahan, maka ia tetap yang ini dikirakan ini sebagai air mutlak. Dan pendapat Qadim ini dia sama dengan pendapat dalam mazhab Malik. Imam Malik juga dalam mazhab Maliki dalam bab air, seperti mana mereka mengatakan air walaupun sedikit, selagi mana tidak berubah sifatnya, ia tetap ini dihukumkan ini sebagai air mutlak. Tetapi ini adalah bukan ini pendapat yang mu'tamad. Pendapat yang mu'tamad seperti mana beliau mengatakan qaulul jadid, yang mana beliau mengatakan wal jari karakid. Nampak tak? Imam Nawawi dia mendatangkan pendapat mu'tamad, lepas tu dia mendatangkan pendapat yang
yang berbeza yakni dengan yakni mu'tamad. Boleh insya-Allah. Jadi itu ya berdasarkan apa yang antum lihat ini dalam apa yang ana memberikan dia punya drawing. Boleh faham insya-Allah semua ya? Baik, kalau boleh faham kita teruskan. Boleh baca? Al-Imam Mahalli ini ada apa kitab Al-Imam Mahalli dalam syarahnya, dia bila Imam Nawawi mengatakan wa fil qadimi la yanjusu bila taghayyur, dia tidak najis kalau sekiranya tidak berlaku perubahan. Dan Imam Mahalli ini dia menerangkan sebabnya, dia mengatakan liquwatihi, sebab air yang mengalir ini ada kekuatan, maka dia berbeza dengan air yang tidak mengalir. Jadi itu adalah daripada sebab pendapat ini Al-Imam Syafi'i dalam mazhab qadim yang mengatakan air tersebut ini tidak yakni najis. Aywa. Teruskan. Wal kullatan 500 ratlin baghdadiyin taqriban fil asah. Okey, ini yang ana masya-Allah semalam ana memberikan kepada antum, dia punya khulasah. Nampak tak? Jadi antum ini tak payah type apa-apa. Baik. Dia punya balik ini kepada hadis Nabi SAW. Ini dalam syarah Mahalli ni, kitab yang ada ta'liq ini, masya-Allah. Alhamdulillah, ini orang yang melakukan tahqiq ini dia mendatangkan hadisnya. Jadi saya akan membacakan hadisnya, dan yang kumpulkan hadis daripada murni, antum boleh masukkan hadis ini. Ini diriwayatkan oleh Imam Baihaqi, dan ini menjadi dasar bagi Imam Syafi'i mendalilkan dalam masalah ini. Sebab kita ada beberapa lafaz berkenaan dengan hadis qullatain. Ada lafaz mengatakan idza balagha al-ma'u qullatain lam yahmil al-khabath. Ada lafaz mengatakan idza balagha al-ma'u qullatain lam yanjus. Yang ini pula yakni seperti mana diriwayatkan oleh Imam Syafi'i sendiri. Al-Imam Syafi'i ini meriwayatkan hadis ini daripada Muslim. Maka beliau mengatakan an Ibn Jurayj, daripada gurunya yakni Ibn Jurayj, bi isnadin wala yahduruni dhikruhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ini hadisnya. Nabi mengatakan idza balagha al-ma'u qullatain lam yahmil najisan. Wa qala fil hadis biqilali hajar. Biqilali hajar. Yani ada riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan apabila air sampai yakni kepada 2 qullah biqilali hajar, ada penambahan. Biqilali hajar. Qilal dia adalah jamak bagi qullah. Qilal ini dalam bahasa Arab, ini qullah ni mufrad, qilal adalah jamak. Nabi mengatakan apabila air sampai yakni kepada 2 qullah dan seperti qullahnya penduduk Hajar. Hajar ini ada 2 pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan dia adalah satu kampung dekat yakni dengan Madinah. Satu kampung yang dekat yakni dengan Madinah. Ini adalah pendapat yang dipilih. Ada pendapat yang lemah mengatakan yang dimaksudkan dengan Hajar di sini adalah Bahrain. Dan Bahrain pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dia adalah apa yang dikenali sekarang sebagai Madinatul Ahsa. Ini ada jauh sikit ini daripada kota Madinah, dan ini adalah tempat yang di dalamnya banyak pohon-pohon yang kurma. Ala kulli hal, Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan apabila air sampai kepada 2 qullah seperti qullahnya kampung Hajar, maka guru Imam Syafi'i ini Ibn Suraj, beliau pergi ke kampung ini pada zaman ini, dan dia nak lihat macam mana dia punya qullah ini penduduk Hajar. Jadi apabila yakni dia kembali, maka dia mengatakan qullah yang digunakan oleh penduduk Hajar ini dia adalah kirbatani wa syai'. 2 kirbah wa syai'. Maka ulama kita mengatakan dalam bahasa Arab, bila kita mengatakan qurbatan wa syai', maksud daripada syai' di sini adalah dia tak sampai kepada setengah. Akan tetapi Al-Imam Syafi'i mentakwilkan, mengatakan yang dimaksudkan adalah 2,5 kirbah. Satu qullah adalah 2,5 kirbah. Jadi 2 qullah berapa kirbah? 2 qullah yang ini adalah 5 yang ini kirbah. 2 qullah adalah 5 yakni kirbah. Maka 1 yakni kirbah dia adalah 100 ratal Baghdadi. Maka 5 kirbah kita dapat 500 yakni ratal Baghdadi.
Itu sebab kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita mengatakan qullatan dia adalah seperti mana yang ini penulis ini mengatakan. Dia mengatakan wal qullatani 500 ritlin baghdadiyin. Dia adalah 500 ritl Baghdadi. Selepas itu saya juga menghantarkan kepada antum ijtihad yang ini daripada beberapa yang ini ulama Hadramut berkenaan dengan masalah qullatain. Dan kita ada pendapat yang ini yang disebutkan oleh Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz. Ini adalah bapa yang ini kepada Habib Umar. Yang ini dia menerangkan ini perkara ini. Dan dia mengatakan sebab ini kita zaman sekarang ini kita gunakan liter kan. Jadi maka dia meletakkan ini usaha yang ini untuk mengetahui berapa liter yang ini. Sekarang yang ini 2 qullah, berapa yang ini liter yang kita dapat. Itu yang beliau mengatakan wal qullatani 10 minat tanak. Kama ata tahriruhu bila syak. Dia mengatakan 2 qullah adalah 10 tanak. 2 qullah yang ini dia adalah 10 tanak. Tanak ini adalah bahasa Hadrami, bahasa Amiyah. Yang ini dia seperti kalau dalam bahasa kita panggil apa? Macam ini apa? Apa kita mengatakan ini benda yang besar ni? Tempayan ni. Dalam bahasa kita mengatakan tempayan. Mereka mengatakan tanak. Dan dia Hadramut yang ini 1 tanak 20 liter. 1 tanak ini berapa? 1 tanak ini 20 liter. Maka 10 tanak, kalau 10 yang ini tanak ini berapa liter? Wajib mas sekalian, 200 liter. Jadi 2 qullah 200 liter. Boleh insya-Allah. Jadi ini adalah berkenaan dengan ukuran yang ini bagi 2 qullah. Baik, teruskan. وتغير المؤثر بطاهر أو نجس طعم أو لون أو ريح. Sebelum itu yang ini beliau mengatakan, kalau kita lihat ya, dia mengatakan takriban fil asah. Yang ini 2 qullah yang adalah 500 ini ratal ini Baghdadi. Takriban yang ini fil asah. Perkataan ini takriban dia adalah, kalau dalam bahasa kita mungkin kita mengatakan sikit lebih kurang. Takriban. Sebab ini kita ada ini khilaf ini ulama. Sebab ini berdasarkan ini kepada ijtihad. Maka beliau mengatakan berdasarkan dengan pendapat yang asah 2 qullah. Pertama sekali dia adalah 500 ritl Baghdadi. Ini adalah asah yang pertama. Asah yang ini yang kedua, dia adalah takriban dan bukan tahdidan. Yang ini ulama kita yang ini mereka khilaf berkenaan dengan 500 ritl Baghdadi, adakah dia takrib ataupun tahdid? Apa bezanya? Kalau kita mengatakan tahdidan, ini maksudnya dia tidak boleh kurang, dia tidak boleh lebih kurang daripada itu. Tahdid, yang ini yang dihadkan. Tapi kalau kita mengatakan takriban, maksudnya kalau yang ini kekurangan itu sedikit, dimaafkan. Boleh faham insya-Allah? Jadi di sini perkataan alal asah balik ini kepada 2 perkara. Antum nak kena take note ini. Kita balik kepada matan di sini. Perkataan yang ini al asah yang ini balik ini kepada 2 perkara. Perkara yang pertama adalah berkenaan dengan berapa banyak 2 qullah ini. Jadi alal asah dia adalah 5 ritl Baghdadi. Kita ada muqabil asah mengatakan 1,000 ini ritl Baghdadi. Muqabil, qaul muqabil. Tapi pendapat yang asah dia adalah 500. Jadi ini adalah asah ini yang pertama. Asah ini yang kedua adalah perkataan takriban. Sebab ini ulama kita dalam mazhab Syafi'i mereka berbeza yang ini pendapat, adakah ia takriban ataupun tahdidan. Maka pendapat yang asah dia adalah takriban dan bukan tahdidan. Dia adalah takriban dan bukan yang ini tahdidan. Ini juga ini disebutkan oleh Imam Al-Mahalli
Dan di sini bila kita mengatakan ini takriban, macam mana kita nak tahu berapa banyak yang ni kurang yang dimaafkan? Maka di sini ulama kita mereka mengatakan, kalau kita ada 2 tempayan, dan ini juga saya hantar semalam dia punya gambar dia. Kita ada 2 tempayan, kedua-duanya 2 qullah. Kedua-duanya yang ni 2 qullah. Kalau saya menggunakan baldi misalan, ataupun saya menggunakan apa? Gayung, dan saya mengeluarkan air daripada salah satu daripada qullah ini. Selepas itu bila saya lihat kedua-duanya, saya tidak dapat lihat ini perbezaan. Maka setakat seperti ini ia dimaafkan. Tapi apabila saya dapat melihat yang ni perbezaannya, satu yang ni ke bawah, satu ke atas, ini misalnya begini, maka ini kita mengatakan tidak dimaafkan. Jadi yang dimaksudkan dengan takriban adalah kalau sekiranya ia dikeluarkan dalam keadaan kita tidak akan dapat membezakannya. Kalau sekiranya ada dua qullah yang ini di sebelah, kita tidak dapat ini membezakan satu dengan yang lain, maka ini yang dimaksudkan dengan takriban dimaafkan. Tapi pendapat yang mengatakan tahdidan, walaupun kita tidak dapat membezakannya. Kalau saya ambil satu gayung misalnya, satu gayung kecil, saya mengeluarkan air, dua-duanya ini sampai kepada 2 qullah misalnya. Saya mengambil gayung yang kecil dan saya satu gayung yang ini daripada tempayan yang pertama, maka sudah yang ni air tersebut bukan yang ini dikirakan sebagai 2 qullah, tidak dimaafkan, sebab ia sudah dikirakan sebagai air yang ni yang sedikit. Maka di sini qaul yang ni muqabil asah, mereka mengatakan kurang, ada pendapat mengatakan kurang 2 rital, ada pendapat mengatakan kurang 3 rital dimaafkan. Nampak tak? Jadi yang ni mereka balik ini kepada takriban. Ini apa maksud takriban di sini? Apa yang dimaksudkan takriban? Ada mengatakan 2 rital, kurang ini 2 rital, ada mengatakan 3 rital. Boleh insya-Allah. Baik, selepas itu ini beliau mengatakan wa taghayyurul mu'assiru bi tahirin aw najisin ta'mun aw launun aw rihun. Yang di sini ini penulis ini mengatakan berkenaan yang ini dengan perubahan kepada air. Kalau sekiranya yang ini sesuatu yang ini masuk ini ke dalam air yang suci, maka kalau dia mengubahkan 3 perkara ini, sama ada rasa, ataupun yang ini bau, ataupun yang ini warna, maka ini akan menyebabkan air tersebut yang ni hilang yang ni kemutlakannya. Ini kita dulu yang ni kita membicarakan benda yang masuk ini sama ada benda yang suci ataupun benda yang najis. Kalau sekiranya sesuatu yang ni yang suci yang ni masuk ini ke dalam air yang sedikit, maka kita kena lihat ini kepada perubahannya. Kalau sekiranya perubahan dalam segi warna, ataupun dalam segi rasa, ataupun dalam segi bau, kalau sekiranya ia menghilangkan kemutlakan air, maka air tersebut sudah tidak dikirakan ini sebagai air mutlak. Kalau sekiranya benda tersebut adalah benda yang najis, kalau air tersebut lebih daripada 2 qullah, maka kita juga kembali ini kepada sifat, sama ada ia mengubahkan ini sifat air, ataupun yang ini ia tidak mengubahkan, ataupun ia tidak mengubahkan ini sifat air. Selepas itu ini penulis ini mengatakan tentang ini masalah yang ini ijtihad. Sekarang yang ini misalan kalau yang ini sekiranya seseorang itu dia ada 2 baldi air, dan selepas itu dia lihat ini daripada jauh seekor anjing sedang yang ini minum salah satu daripada baldi itu. Apabila dia sampai ini ke sana, dia tak tahu mana satu yang ini baldi yang telah diminum oleh anjing tadi. Jadi sekarang yang ini wajib ini dia melakukan isyad, betul ke tidak? Jadi bila dia lihat ini kepada air ini, dia lihat tanda. Dia lihat tanda-tanda. Dia lihat ini kepada baldi yang pertama, airnya sedang bergoyang. Baldi yang kedua, air tak bergoyang. Jadi dia melakukan isyad, dia mengatakan baldi yang pertama ini adalah baldi yang najis, manakala yang dua adalah yang suci. Maka dia mengambil wuduk dengan baldi yang
baldi yang kedua. Maka di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya dia tidak mengetahui mana satu yang suci, mana satu yang najis, walau ishtabaha ma'un tahirun binajisin ijtahada, dia melakukan ijtihad. Cuma adakah diwajibkan dia melakukan ijtihad ataupun tidak diwajibkan? Ini soalan ni. Macam mana jemaah sekalian? Sekarang ini kita kembali kepada misal tadi. Satu orang ini misalan ada dua baldi air. Selepas itu dia lihat ada seekor anjing sedang minum di salah satu daripada baldi tersebut. Sekarang kita mengatakan dia tak tahu mana satu baldi yang dijilat oleh anjing. Adakah diwajibkan ke atasnya melakukan ijtihad ataupun kita mengatakan hukumnya jaiz? Yang ini tidak diwajibkan. Ini juga akan disebut oleh Imam Nawawi sini. Nanti kita ada khilaf ini masalah ini. Baik, ala kulli hal. Pendapat ini yang dipilih, kalau sekiranya dia tidak ada air yang ketiga, yakni dia hanya ada dua baldi air ni, dia nak salat ni, nak mengambil wudu, dan dia hanya ada dua baldi air, maka sekarang ijtihad menjadi wajib ke atas ni. Akan tetapi kalau dia ada air yang ketiga, baik, anjing ini minum daripada salah satu daripada dua baldi, tapi dia ada air banyak dekat kereta dia misalnya, ataupun dekat baldi yang jauh sikit. Dia tahu ini, dia yakin ini suci. Anjing tak pergi kat sini. Anjing pergi kat dua baldi ni. Nampak? Maka sekarang ijtihad menjadi jaiz baginya. Dia tidak wajib. Apa sebabnya? Sebab ini dia ada air yang ketiga. Maka di sini kita dapat menentukan sama ada ijtihad itu wajib ataupun jaiz. Sama ada ijtihad itu wajib ataupun ini jaiz. Baik. Maka beliau mengatakan walau ishtabaha ma'un tahirun binajisin ijtahada. Nampak tak? Dia melakukan ijtihad wa tatahhara bima dhanna taharatahu. Dan dia bersuci dengan perkara yang dia percaya kepadanya berdasarkan kepada zon. Berdasarkan kepada zon. Sebab ijtihad dia balik kepada zon. Boleh faham insyaAllah? Sekarang ini kita ada dua baldi seperti tadi. Kita tak tahu mana satu yang anjing jilat. Tapi bila kita sampai di sana, kita lihat baldi yang pertama ada kaki anjing sikit. Baldi yang kedua tak ada. Taib, ini berdasarkan kepada zon. Yang air baldi yang pertama yang diminum oleh anjing dan bukan dari baldi yang kedua. Tetapi ada possibility anjing minum daripada baldi yang kedua. Sebab kita tak yakin. Mungkin yang ni dia setakat pusing-pusing ada dekat baldi yang pertama, tapi dia tak minum daripada baldi yang pertama. Dia minum daripada baldi yang kedua. Kita lihat dari kaki dia banyak dekat baldi yang pertama. Akan tetapi kita mengatakan the more possibility dia minum daripada baldi yang pertama. Maka ini berdasarkan dengan zon. Kalau yakin yang ni seperti apa? Yakin yang ni seperti kita ada dua baldi. Kita nampak yang dengan mata kepala kita anjing ini sedang minum daripada baldi yang pertama. Ini sudah tidak ada ijtihad. Kalau kita mengatakan berdasarkan kepada yakin, nak ijtihad apa lagi? Ada tak orang ijtihad? Dia lihat anjing minum daripada baldi yang pertama. Lepas tu dia mengatakan sekarang aku nak ijtihad. Ini tidak ada ijtihad. Betul ke tidak? Yani itu sebab dalil yang berdasarkan dengan qat'iyah, dia tidak ada ijtihad. Kalau dia berdasarkan dengan keyakinan, tidak ada ijtihad. Ini seperti mana kita mengatakan Allah itu satu. Ini berdasarkan dengan dalil yakin. Betul ke tidak? Allah mengatakan dalam Al-Quran, Qul huwallahu ahad. Tapi ada orang mengatakan, misalnya ini saya nak melakukan ijtihad, saya nak mengetahui yani ada khilaf ke tidak ada khilaf. Ini tidak ada ijtihad. Itu sebab berkenaan ini dengan perkara-perkara yang keyakinan, tidak ada ijtihad. Itu sebab ulama kita mengatakan al-fiqh min qibali dhunun. Ilmu fiqh ini dia berdasarkan ini kepada zon. Itu sebab ulama kita melakukan ijtihad. Kalau dia berdasarkan kepada yakin, ini tidak ada ijtihad. Jadi dia beramal ini dengan zon akan taharah apa yang dia percaya. Boleh faham insya-Allah. Selepas itu Imam Nawawi mengatakan waqila. Qila ini lagi satu ini pendapat yang lemah daripada pendapat ashab. In qadara ala tahirin biyaqin, kalau sekiranya dia mampu yani untuk mendapatkan air yang suci, air yang suci dengan keyakinan,
Maka pendapat ini mengatakan tidak dibolehkan yakni baginya ijtihad. Tidak dibolehkan yakni baginya ijtihad. Apa maksudnya? Sekarang ini kita balik kepada misal tadi. Sekarang yakni kita ada 2 baldi. Dan anjing telah minum salah satu daripada 2 baldi ini. Dan kita ada baldi yang ketiga. Baldi yang ketiga yakin baldi yang air yang suci. Pendapat yang lemah mengatakan tidak dibolehkan yakni melakukan ijtihad. Yakni wajib kita gunakan baldi yang ketiga ini. Kita tinggalkan yang 2 baldi ini yang apa? Yang kita tak tahu mana satu yang suci. Tapi ini adalah pendapat yang lemah. Pendapat yang dipilih ijtihad jaiz. Ini seperti mana tadi saya mengatakan. Apa hukum ini ijtihad? Sebab tadi saya menanyakan soalan. Apa hukum ini melakukan ijtihad kalau kita ada air yang ketiga dengan yakin? Yakin atas kesuciannya. Hukumnya adalah jaiz. Maka sebahagian ini ashab ini mengatakan tidak dibolehkan kita melakukan ijtihad kalau kita ada air berdasarkan dengan keyakinan. Kalau kita ada air yang berdasarkan ini dengan yakni keyakinan. Selepas itu ini beliau mengatakan wal a'ma kabasir. Yakni orang yang buta hukumnya sama seperti orang yang celik dalam masalah ijtihad. Sebab ini orang yang buta ni dia boleh bau. Walaupun dia buta misalnya, tapi dia boleh bau. Misalnya kalau diberitahukan kepadanya salah satu daripada baldi ini ada air kencing. Dia bau yakni baldi yang pertama. Baldi yang pertama bau hancing. Baldi yang kedua tidak ada bau, maka dia melakukan ijtihad. Maka tidak ada beza. Imam Nawawi mengatakan di antara yakni orang yang buta dengan orang yang celik fil adhar, yakni ada khilaf yakni di antara aqwal al-Imam Syafi'i. Ada pendapat al-Imam Syafi'i yang kedua qaul muqabil mengatakan la yajtahidu li faqdil basar alladhi huwa umdatul ijtihad bal yuqallid. Ini seperti mana Imam Mahali ini mengatakan pendapat muqabil, yakni tidak dibolehkan bagi orang buta untuk melakukan ijtihad sebab yakni dia mengatakan penglihatan ini adalah perkara yang kita berpegang yakni kepadanya dalam ijtihad. Maka diwajibkan dia melakukan taklid kepada orang yang dapat yakni melihat. Tapi ini adalah pendapat yang marjuh. Pendapat yang azhar hukumnya sama, yakni orang yakni yang buta dengan yakni orang yang celik. Baik. Jadi nampaknya ini kita berhenti di sini. Cuma saya menyangkakan hari ini kita nak masuk ini masalah tentang apa tu yang saya post yang berkenaan mukadimah Ramiyah. Nampaknya ini kita pun tak ada masa ini nak membicarakan. Sebab selepas ini dia mengatakan berkenaan ini dengan nanti insya-Allah minggu depan kita akan bicarakan tentang awsatus sifat dengan asyadus sifat dan perbezaan ini di dalamnya. Jadi kita berhenti di sini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umur, sihhatan fil jasad, wa si'atan fi rizqi, wa tawbatan qabla al-maut, syahadatan min maslahatin ma'al mas'atin musallama nasiban min jannah warzuqna nadhika wajhal karim sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.